atu-atu. Ini mana terselak bab lisi. Warnanya biru. Bannya biru. Lalunya teman-teman ini warnanya bannya warna hitam. Harusnya bannya warna hitam ya. Ya. Tahu. Bis. Ini sama ya bentuknya ya. Cuma warnanya aja yang beda ya. Ya. Yang ini warnanya apa? Oranye. Yang ini warnanya? Yang ini bannya warna oranye juga. Oranye. Lalunya warna hitam. Teman. Ini nggak ada orangnya. Duanya. Bentuknya kayak apa, Ci? Kayak bis. Bagus ya, Man. Ini. Untuk kita limau. Kuning. Warnanya kuning, bawahnya warnanya biru. Coba kita lihat. Ini gambarnya Limau. Mana ada kuning juga. Tentang barang. Ada tulah. Merah ini. Warna badannya abu-abu. Tentang jeep. Hanya oranye. ada orang nggak ini? Nggak ada. Kak ini. Warnanya hitam, bannya putih. Ada pick-upnya. Nih, Bagus? bagus. Untuk lap di man. Pink sama hijau. Hijau ada tanknya. Yang pink ada tangganya. Ada tangga. Tahu yang mana? Ici suka yang mana? Pink atau hijau ini? Hijau. Yang ada tanknya ya? Ya. Yang ini diuka. A B C D I. Wow, lagi. Wow. Dan nonton masih kanan dan nonton ini. Jangan lupa ya. Dah.